Hello guys, good morning. Hinkhe ang haino hai ani purana office no tehe joining ri phaikha para o thangwi. Hinkhe sir song ang tehe mane phaidi hinwi ang tehe nakha ta hinkhe para thangwi ang ani mane chehera rok bo twi nukha guys, naikhe bwswk khe som thangkha. Hinkhe tabuk omo phunani bagwi to mask kaisa to pakka nangnai. Hinkhe guys, hinkhe ang haino hai ani office o sokphaikha. Hinkhe norok bahai ma tong, ano comment khai sadi. Hinkhe ang tabuk ani office ni location rok norokno ani je tamo tamo tong ani office o, ang norokno phunukgwi no age bo nukjak wngna. Hinkhe je nukya rok norok choya sak nai tongdi ani o vlog no. Hinkhe je subscribe khaiya rok subscribe khaina ta pokdi. Hinkhe tei comment khaina ta pokdi, tei like khaina ta pokdi guys. Hinkhe omo hinkhe micron, omo mane glass rok, plate rok, tei je kunu phano clean khaimani tamo. Mane clean khaimani machine tamo. Hinkhe omo hinkhe chini fridge double, dudh rok toni o ta, hinkhe ani mai chamani rok toni o ta ang. Hinkhe guys, hinkhe tei ang bairo thangwi phunukgano bahai views tongthok tong. Hinkhe norok bahai ma tong ani o video no nugwi norok ano comment khaina ta pokdi tei subscribe khai rok subscribe khaidi, ta pok bai subscribe khaina bagwi please guys. Hinkhe belai kheno happy ang. Hinkhe omo hinkhe cup glass je borok use khaikha hinkhe omo chwng mwtwi khe housekeeping rok soi mwtwi khe tonwi hinkhe chwng ulo khe tonwi nai tei kwlaina aro. Hinkhe omoni bagwi ang para thangmani mar kheno kosto wngsukha, mar kheno kosto wngsukha kama khaimani bagwi omo swkhe somoi thangkha ta. Onek somoi thangkha para o thangkha, onek dukhu bo nangkha. Tamoni para rogo bo thana nangya di bagwi kam khaina nango omoni bagwi. Hinkhe ani office guys, hinkhe choya sak nai tongdi norok. Omo wngkha ani pantry ni, chwng bo achuk chai mano tei employee rok bo achugwi chai mano do. Hinkhe oro joto borok no achuk chai mano. Hinkhe omo hinkhe chini plant, office ni plant khum naithok naithok khe kai tongo guys hinkhe. Hinkhe norokno to omo, agi o omo bo phunukha, omo hinkhe Google company. Google company bahai kotorma guys, hinkhe tola o hinkhe gari bwtwi khe lai tong naidi guys, bwswk khe kotor kotor gari lai tong. Hinkhe mar khaino tongthogwi tongo, baire o hinkhe views kaham wngwi tongo, jotono company guys, hinkhe gari bwswk khe bang hai gra di tola twi lai tongo. Hinkhe abo floor bisingo nai twi norokno phunuk tongo ta baire ni views rok. Hinkhe sir chongo cha nangwi tongo, hinkhe ang khok khogwi se video khai tongo guys. Hinkhe iko omo Google company hai kotorma wngjak guys, bwswk kotor bwswk suk. Hinkhe norok bo da omo hai company rogo ma khaikhe ano comment khaina ta pokdi. Kaham wngwi tongo guys. Hinkhe teibo norokno ang phunukgano, norok choya sak ani video no nai tongdi. Hinkhe malaiano. Guys, omo hinkhe chini cha nungmani machine, choya sak nai tongdi norok hinkhe. Chini cha nungmani machine, hinkhe omo hinkhe tissue, omo tei khe sindi khaino phaimo guys. Tei khe sindi khaino phaio guys. Hinkhe norok choya sak nai tongnai ani video no. Omo khe chini machine, omo khe use khaijakmani manwi tonimani iko belai kheno naithok. Hinkhe guys, hinkhe video, ang ani office ni video tini phunukha ang je floor ni hinkhe norok ani video no chajak hinkhe subscribe khai tongdi tei comment khai tongdi.